Mavı bayraqta altın taraq tamğa, böyle bayraqlarnı bütün şeerde körmek mümkün. Aqyarnıñ merkeziy meydanında tamır halqnıñ gimni yañğıray. Er bir kişiniñ ellerinde qırmızı qaranfiller. Olarnı bir-biri artından hatıra tahtağa qoyalar. Bu yerde Noman Çelebicihannıñ hatırası añıla. Mına bıyıl endi 102 sene oldı Noman Çelebicihan keçingeni, öldürilgeni. Bıyıl biz yıl-yıldan, 20 yıldan çoq endi toplaşuvlarnı keçiremiz. Öyle bizim vetandaşımız, uluğperver, qaraman olğanını episine bildirmek kerekmiz. Şeerde böyle anane 1992 seneden berli kütüle. Sabıq apishane binasınıñ ög tarafında memorial tahta yerleştirildi. Noman Çelebicihan bu binada soñki künlerini keçirgen ve soñra öldürilgen edi. Bu duyğuları añlatmaq pek zor. Kerçekten, baqğanımız vaqıt, Noman Çelebicihan bizim içün pek qıymetli bir insan, bizim içün, er kes içün bir misaldir. Vatanı nasıl sevmek kerek olğanına, işte, kerçekten de, milletke hizmet yapmaq ve başqa milletlerge nasıl sayğı, sevgi köstermek olğanını, nasıl yoldan ketmek kerek olğanımıznı em şiirlerinde, em de hayat yaşayışında, em sözlerinde biz er vaqıt köremiz, alamız. Şimdi çoqusı şiirlerge muzıka uydurıldı. Bu yırlar qırımtatar qorantalarında yañğıray. Obidu, bol za za svoy narod. Böyle etip, bugün de Çelebicihan aqta hatırlaylar. Bu ise zemaneviy qırımtatar şairi ve cemaat erbabı Şevhi Bektarenniñ hatıravları. Men onıñle 1908-nci senesi şahsnen tanış oldım. O temiz kiyine, tertipni seve edi. Yüksek ahlâqiy ve iqtisadiy adam edi. Pek nezaketli, pek ğayretli insan. Yüzü boğday tüste, aqıllı, kestane tüslü, közleri er vaqıt ateşten tolu. Özüne işanç doğura edi. Bu böyle insan edi. Noman Çelebicihan şiiriy ve nesir etirler yazdı. Ebediyet ansambline qatnağanlar yırda şairniñ ulu ve ata kerçekke çevirilgen fikirlerini yetmizmege tırışalar. Quvetli adamlar, aqıllı, oqumışlı. Men isteyim, bu künlerni yaş balalar bilsinler, çünki öyle şey başqa olmasın dünyada. Noman Çelebicihannıñ irade küçü ve vatanperverligi belli. Onıñ ömüri qısqa edi, amma bu insan öz yaşayışı devamında öz halqına büyük fayda ketirdi. Keçken sene Aqyarnıñ qırımtatarlar cemiyeti ve şeer memuriyetiniñ tırışuvlarınen Amet-Han Sultanğa tunç abide yerleştirildi. Şimdi Noman Çelebicihannıñ tunç büstü azırlana. Qaraman şeerni daa bir elâk olğan qaramannıñ büstü yaraştıracaq. Elmaz Ablâkimova, Rafael Vahidov, Millet içün.